Tikulandireni kulikonse kumene muli nthawi ino pachisanu. Tikulandireni ku programu ya Kwagwanji pano pa Times Television mwachidule TTV. Kaya mukuonera makanema anu osiyanasiyana DSTV, kaya muli pa Malawi Digital Broadcasting Network, kaya mukuonera pa Zuku, kaya mukuonera pa Azam ndi ma channel ena ma platforms ena osiyanasiyana. Takulandirani komanso amene mukuonera pa tsamba lathu la Facebook Time 360 Malawi, dziko lonse lapansi nanunso mumve ndithu kulandiridwa. Ena muitsata program imene ikudzera pa wireless yathu Time Radio, nanunso takulandirani. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisya, sindili ndekha. Pachisanu ndimakhala ndi munthu wamtali kwambiri kuno ku Times Group, Longwani hede so pachichewa akuti Langwani Steve Dakalira ameneyi ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group. Ndakulandira Steve. Ndathokoza kwa basi Ndevu Zamwayi. Pongofuna kuwauza Malawi kuti nthawi ina iliyonse katikati mwa program yathu ino tikhala tikuolokera malire mwa Lilongwe ndi Dowa kumene president wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akhale akuyendera greenhouse farm imene ili ndi anzathu ku Israeli amene amapanga za nthirira komanso kumazala mbewu za masamba mtimanyumba tijamati tima greenhouse. Funa kuphunzira ukadaulo umenewu ndi president akhala ali kumeneko. Koma ife pano tikuti titsegule bwalo kuti tikambirane Kwagwanji. Alangwani mosafuna kuchulukisa gagamdiwa amuthalika. Yes. Amuthalika akuti maluza apweteka. Ndiye akufuna bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti liwalole kuti azigwisa ntchito ndalama zawo, chifukwa bungwe limeneli lidayimisa ma account awo mu August. Yes. Chifukwa cha nkhani yokhuza simenti wa 5 billion mwacha matumba 400,000 a simenti amene anagulidwa ku Zambia ndi ku Zimbabwe. Ngati njira imodzi yofufuza nkhani imeneyi, ma account awo, ma account a First Lady, account ya Norman Chisale, account ya Ambiriza, komanso account ya Peter Mukito adayimisidwa. Yes. Komano malingana nkulankhula kwa ACB akuti mu September adalo lako kuti tina atha kumapezako ndalama kuchoka kumeneko. Komano amuthalika akufuna kuti bwalo la milandu liwerewepo liauza ACB kuti iyayi apase mpata azigwisa ntchito ndalama zawo. Zoona amuthalika amene akutchulidwa pawa akhale bambo Peter Muthalika amene adali president dziko muno. Yes. Ena akhoza kuti akapena anena akalista Muthalika koma president amene adapuma Peter Muthalika ndi amayi akunyumba kwawo. Komanso mmene anenera muja mayi Rosa Mbirizi ndi wena. Zoona adi kuti mu August tidaona kuti ACB adanena kuti yayi ma account amakosana amene wawatchulawa ayambe ayimitsidwa kaye ntonika kuti nawonso agwireko ntchito malinga ndi kafukufuku wokhudza na simenti watchula uja. Ndiye mkuyankhula kwawo pamene dzulo amakumana ndi atola nkhani dzulo abambo Rendi Kumatemba amanena kuti atafunsidwa ndi awa maloya amuthalika zoona kuti yayi tilole titsegulireni ma account tipeze access kumeneko. Iwo akuoneka kuti sadali ndi chidwi kwenikweni chonena kuti angowaleka kuti atseguliretu ma account amenewa, chifukwa kumalimbikira kuti yayi ife tikaona tidakalibe m'masiku 90 amene timaloledwa kuti tikhale tikuchita kafukufuku wathu ziro zathu kuma account kumeneko. Chomwecho tidauza anthu akunena kuti yayi ngati mufuna kuti atsegule ndithu ma account atingokusiyirani imene zimakhalira nthawi zonse kuti yayi takhale ngati tamasule. Yes. Ndiye muyenera kupita ku bwalo la milandu. Kwa zimenezo sitingangodzipangira sitingapange patokha kamba kona kuti ntchito imene tikufuna kugwira kumeneko sitinamalize. Ndiye ndimene tsopano awa Muthalika kudzera kwa maloya zawo adapita ku bwalo lalikulu la milandu kukamang'ala kuti yatifuna kuti kumene kuti ife atilole tidzipisa mmene tingapisire. Yosati sokachita kupempha kugwada kuti funa tengeko kaya transport kaya tifuna tenga ndiwo
mutazigwisa ntchito ndalama zake imene zimaenda ndithudi ndiye ndimene tikumva kuti iyayi December 22 ndi pamene nkhani imene ibwere kubwalo. Ndiye mmodzi mwa maloyers a Muthalika Bambo Samuel Tembero atanena kuti apakatali pano sitingayankhule zambiri, tidzayankhulani koma tikakabwerako kumwana milandu. Ndeno ICB samangochita izi wamba, amachita izi pokhulupirira kuti maakauntimo malowa ndalama amati ma proceeds a crime. Ndengati njira imodzi yofuna kuti umboni ukhalepo kuti afufuze bwino zonse mwina chifukwa mapempha kuti maakaunti aja akhale ngati agwira nkhwiko kuti usamathenso kupisamo pene ungafungire mwini wakewe. Kodi mbene zilili pamenepa kuti kuli mbali ina ya 5 billion ya cement imeneyi ndi mbali ina yokuti enake akaunti amuthalika afuna kuti azitha kutengako ndalama zawo ku akaunti kwawo kumapanga zofuna zawo kuti Christmas ikubwera apa mwina afuna kuchita Christmas kapuka chikondwerero nkumabalasa bwanji mbali zonse ziwiri kuti yes nkhani ili ku khoti sitingayankhule kwambiri chifukwa nkhani za khoti zimakhala ndi kayankhulidwe kake kuti sakhale ngati tikuweruza mulandu pano koma kuyankhulapo pa zimene zachitika kale mbuyo. Tikhoza kungonenapo kuti ayi munthu ndi munthu aliyense mafuna ndithu kuti ngati uli nkakhobi kako ugwiritsa ntchito mwanena kale makhala ma school fees kumakhala ndikondwerero amalipira ma school fees waje nkuthenga ndithu makhala kasi makhala akuchikazi yani yakuchikazi kwinako ena kuyang'anira ankolo so onsewo ndithu afunika thandizo zimafunika kuti kachenje kakhalepo. Koma tsopano mbali imene zili apo zili ngati mwagula chinthu chotina kuti mwina achikuganizidwa kuti chinthu chimene mwagulachi nchobedwa. Mwachitsanzo tingotenga ana masiku anakonda mati malaptop kaya laptop kaya muti dziyani laptop kaya mwagula laptop ndi laptop imeneyi akuiganizidwa kuti mwina idabedwa pena pake. Anzathu azofufuza amatenga katundu tinsunge kaye uyu mpaka tifike kumapeto ukachitanso tsoka nthawi zina amatha kunyamula ndiwe wema tati eno mudagula bwanji ndikalowa mkati. So zikatero sikuti iwenso umachitanso mavuvu kunena kuti ayi patse katunduyo olotakhala kuti maiso mwina ukonzekera kuti umagula katunduyo nkuti lachita tsiku lachitatu lake tililekese ngati la lero 1 2 3 lachitatu lakelo uli maiso ofunikira kwambiri akulanda laptop yo lero ololachita kukhala kuzigubuduza pasi pa motani sikuti awa amene atenga katunduja akulola kuti ayi laptop itenga ukalembeka maiso ibwereso kuno ngati yagwidwa ili manja mwako akuyenda akulu pezani njira ina mukalembe maiso anuwo koma katunduyo tikupanga be dakafufuza. Ndiye zili ngati mena kuchitira apa pakuti ICB akufuna kuti achite kafufu kwawo mpaka kumathero koma mena onena muja kuti sitinganeneretu kuti kodi anzathu ku court akamva mbali zonse malinga ndi madandaulo amene abwere anzathu awa amene akamang'alawa awoyimira Muthalika nawo ali ndi fundo zawo akapereka komanso ambali ya ICB nawo akabwera ndi arguments awo kodi kwenikweni court chiganizo chakhala motani sitinganene pano kuti ayi kapatse ndalama kapena yemwe amanene amenewo iya ife imene sinchito yathu sizona tidikira khoti. Chabwino tisunthepo pa nkhani imeneyo ndiye tipite nkhani ina imene sikuchoka mkamwa mwathu. Tili masiku 16 amene anayamba pa 25 November 16 days of activism kuonesesa kuti nkhaza kwa amayi ndi asungwana zithe ndi cholinga chathu ndithu ngati dziko komanso ngati mtundu wa anthu si Malawi yokha yayi kuti amayi ndi ana atsikana asamachitiridwe nkhaza. A president akale opuma Mai Joyce Banda nkati kukhala mzimayi sichifukwa koma ukamaona zina ma statistics amene tikumakhala nawo tikumakhala ngati kuti kodi anthu tafika motani kuchokera chaka cha 2018 kuzafika chaka chino azimayi ndi asikana 5000 achitiridwa nkhaza kuwagwiririra komanso poti timagwiririra mwina wamkulu mwanayo timati defilement chichewa chabwino sindikudziwa kuti ndi chani koma kugwiririra kukhapokhapo chichewapo 5000 nambala yoopsa. Ndeno kumakhazikisi kunali mwambo okhazikisa buku dzulo limene akuti ndi judiciary handbook cholinga chake nchokuti lizipereka mwina ka guidance kuti kodi tizichita bwanji amayi ndi asungwana akachitidwa nkhaza komanso kuti sinthawi zonse pamene zonse zikhala kukumana pazikhala electronic case management
kuti milandu imene kumayimbidwa mwina kuzera makina a internet ndi zina zipangizo zomwe ziliponse. Maboma amene afuna kuti mwina kuyambire project imeneyi ndi Lilongwe, Mangochi ndi Karonga. Ngati ziko Steve, are we doing enough? Wina aliyense amene ngwaudindo including iweyo ndi ineyo kuti tizilankhula kuti mchitidwe umenewu uthe ndithu, komanso anthu amene apanga mchitidwe umenewu azilandira zilango zenizeni. Tidamvapo Nkhani ina idaka moto ndanduna oona za mdziko akunena kuti kambama kokha mwina tikhoza kumachitako tupita naye ku polisi munthuyu. Imene ndi nkhani ya tsiku lina. Komano izi zogwiririra azimayi ndi anazi chita mokwanira ngati dziko. Ndikuona ngati kuti mwina pali kuperewera kwakukulu But mbali zonse mwina kumbali kufalitsa uthenga othana ndi mchitidwe umenewo sindizoti kuti machitidwe ake tikhoza kukhala kuti tizichita motani, koma kuyankhula ndi anthu akuyankhula. Olo iwe ndine pano anthu olemba nkhani tsiku ndi tsiku tikukhala tikukamba nkhani imeneyi, tikulemba nkhani zimenezo. Iyayi agwirira mwana uku, iyayi achita chipongwe, mayi achitidwa chipongwe, iyayi zachitika motero. Komano sukhala ngati kuti anthu kunjako akungozitengano ngati chinthu choti ngati kuti chachizolowezi cha tsiku ndi tsiku kuti basi nkhani imene timamverera. Ndisizoti kuti machitidwe ake tizichita motani kuti tizidofika potino anthu amva andi afike potino achita mwina mantha kumaganiza kawiri katatu kuti kwenikweni izi ndisakazipalamulenso kuti tizichita motani machitidwe ake. Komano kuyankhula ndi anthu akuyankhula, koma akuoneka ngati kuti ambiri aumitsa mitima. Komanso zina zimene akunena apa Justice Ivy Kamanga akunena kuti nawonso ngati amabwama inde pali kuperewera usalephera. Komano nthawi zina mpeza kunena kuti mwina anthu soyena amene akukhudzidwa ndi nkhani za mtundu umenewo amapita ena kumatha kumakaopseza anthu ogwira ntchito kumabwalo a milandu kumene ali nkhani imene mukangoyerekeza mudzi wanso ndithana nanu. Akumazitenga kuti mphamvu zimenezi munthu kuti wapalamula mlandu mpaka na kuopseza anthu azamalamulo number 1. Number 2 anakambakonso kuti even mwina ma setup ake amene amakhalira munthu uja akabweretsa nkhani yake amakhala ngati kuti akusowa kopita naye ngakhale omulandira aja maclarity aja amapezeka kuti mwina akusowa. Komanso prosecution process yofufuza mafunso ena amene amafunsidwa mwina ndizokuti wina ukangonerako utaona milandu ngati imene njochitisa manyazi njonyazisa kuti anthu abwera kuzamvera ndi ziyankhula mwina relieving the trauma that you went through mwina zitachitika zimene zizi. Malo ambiri ofunika tikonse zona ambiri nkonena kuti mwina nkhani ikakhala mwina kayanzokomera ana madya bwino oti ali mkathumba ali mkena kake amenewo ana mageya anyezi wanda amene amachita ngati amavutitsa achita mwina apalamula kugeya anyezi ndi kuti uli ndi ndalama kulinga ndi uli anyezi samakhala mu zinthu za shuga zimene kuti za nyama winawe ngati uli bekena kake ukoza ngotenga basi ungotenga masamba ako kaya ungotenga masamba achinangwa kaya masamba ajene ankhwani ungodula nkuwiritsa ungozamo kanchere ngati kanchere koso kalipo. Koma ngati umafika kuikanyezi ukufika mwanyezi ndina mageya iweyo basi udapita. Chabwino on a serious note coming back to our issues, anthu ngati amene aja amatha kupanga zinthu zoti mwina kufuna kusokoneza nkhani zokhudza za mtundu zoti mmamva kuti ayi failo yasowa, failo sikupezeka, olo mwina kumasowetsera dala kumapeza kuti zinthu zikusowa dala kumabwalo a milandu. Tidamvapo kesi ina ndiye sakana cha mulimbiwo tidamva kuti ali mpakana kunali umeneko kukapezeka kuti mboni imene imene kukhala mbwalo la milandu ndi kukapezeka kuti samini amene kukhala mboni kusintitsa mboni. Munthu umakayikira umboni wabodza peza munthu olakwiridwa osakhala ameneyo kupeza kuti nkhani ndi kusintha kuyamba kukomera munthu amene wachita chipongwe. So zinthu ngati zimenezo makufuna kupereka chitsanzo tidazimva ndithu zidachitika kuno ku Malawi. Komanso mero ene namuja kumabwalo a milandu kodi polandira anthu amene achitidwa nkhanza zimakhala motani. Ndikudziwa mapolisi kuli amati victim support unit kuli madera ambirimbiri ma one stop center ali ma Queen Elizabeth Central Hospital ndi kwinako. Ena sadziwadi kuti kodi ndi ndikafike ndiyambira pati. Komanso wena mukafika umene kuti koti kuja ndio kunyogodolani
mukafika kaya ndi kukoti kaya kumalo kaya ku polisi akupita munthu wachitidwa chipongwe wagwiridwa mamati mumutenge munthu uja you should amati pa Chingerezi kuchita empathize yes maganiza zitakhaza nchitikira ine olo wachibale anga ndingamve bwanji the moment ukangopanga zimene chija ndiye kuti udzoti uyu mwanayo ali pa ululu uyu mayiyo wakumana ndi zokhoma bwera kuno takhala pansi tiye tikakhale kati tikakhala pa awiri tafotokoza bwino bwino Steve tili ndi mbali ziwiri yes kuli mbali yokuti kupeweratu kuti samachitike yes then zikakhala kuti zachitika tizichite manage bwanji mbali ziwiri zimene zizeze tikuzichita manage bwanji particularly all things being equal would have loved kuti zisamachitike koma ndiminane nawo pa justice Kamanga abona kuti ndipo nzokhumudwisa zomfisa chisoni upeza kuti akuti iwo ngati amabwala milandu munthu olakwa ampeza olakwa amugamula iwe ukakhala ku ndende zaka 25 amupasa 25 years chifukwa wachita wagwirira kaya wachita chani pasana nthawi komwe mpeza munthu wamudzi komweko ndithu koti akuziwa kuti auje akuseva jail 25 years angozo apita kunjeni kwa chifukwa cha nkhani iwo akubwera akapanga zomwe zija tsono kodi uthenga kapena kuti chilango chimene tikuperekanye sichikufikira kuti anthu kuwasuntha mitima so mwina chifake zafika poti nopo wawitsa mtima chifake mmene unanena nthawi kuti zijananena anduna ukuganiza kuti anthu ino mwina mdziko achita ti mama cha usadakapereke ngakhale tikuzoti ena zolesedwa malamulo osalola mob justice and anachita justify I watched his interview ananena kumene kuti yes kuti okay zomenyazo ndachita withdraw but giving punishment kwa anthu anchidwe amene I stand by zomwe ndikuni nzoona ndiponso anyway wanakale ndikhani yatsikulira chifukwa tikoza kuyankhula mpaka na chifukwa ineyo ndikuona ngati kuti uthenga wena afuna kupereka aliyense akudziwa ndipo anaumva koma tinasenkhadala kuchita ngati tikuzemba tioneka kwinako chabwino so chofunika nchona kuti mwina aliyense akhale mlonda wanzake chako usati kuti kodi amene mwana wanga kodi uyu ndi m'bale wanga mayendedwe iya upeza kuti masiku ano munthu akuchitidwa chipongwe pansi ngati apo ena akungodutsa nkumalambalala pamene kale jamani kuna mungatero ndekuti anthu mukubwera kumemana koma pano mungosiya mukira unata koma tawa khangati sayenda bwino mkulu amene chifukwa chana ali kamwana kazaka ziwiri awupita nako kunyumba kwake awukatani so tizinduka timerija mobilize yourselves ngati ndithu pamudzi timapanga chifukwa chakuti nthawi zina zake kuchepedwa kwa polisi madera ambiri anthu anayika maneighborhood yes amene amathandizira kuti community policing forum yes ngati makwanisa kupanga zimenezo we can also mobilize ourselves kuti tateteza sungwana ndi azimayi kuzigawenga kuzinyama za anthu zimene zimapangira chipongwe anthu amenewo kwa basi komanso kofunitsitsa chofunikira kwambiri ndicho chimene chituna kuti anthu azindikire kwazindikiritsa zoyenera kuchita akaona kuti mina achitidwa nkhanza ngati za mtundu umene ndiye sabuku ngati imene likuchita address ma issues ngati ma gaps amene anali ndipo masiku akubwerawa mwina zikatikomeranso ndiye sabino ati tese nkhanza project ati pezeso mwina tidacheza nawo mu program ya Times exclusive yapita timakamba zimene some of my issues amene amachita highlight maimaleya anali kuti ngakhale zigamulo zimene zimaperekedwa makoti yes magrades amakoti amachitaso determine chigamulo chimene chipereke soyeza kuti koti yocheperako imapereka chigamulo kakang'ono choncho mwina tikanapeza njira yokuti milandu ngati imene yes we want kuti iziyenda sangasanga sitingayipase koti imodzi tikatene ndi kuti tikhale backload iziyenda sangasanga koma mwina pakhale minimum imene pangidwe seti ikhale yokuti aliyense aziziwa kuti nanga tiwapezeka olakwa kunchidwe umene uyo minimum is as well as a maximum anyway. Nzimene chifata noti anthu tsopano atopa chifukwa una kuti pali pauchuluka kulekerera ndiye mwina di nthawi yakwana yokaganiza kuti tiyike minimum yotani tsopano yoti anthu adzita akalimva namachita mantha kuti zimene sadzivutanso ndithudi koma mmene ndakale kuti tili pano tiyembekezera akabwera anzathu amenewa napaja mmagulitsa nthawi pa TV adzafotokoza tiyankhule nawo kwambiri nkhani ina imene umakambidwanso ndi kuti amayi ndi asungwana amachitidwa nkhanza timazakhala ngati pang'ono tuyiwalanso nkhanza zimene amachitidwa anyamata tiyana komanso abambo yes
pali timasodome osati masodome kating'ono pali sodome ndithu imene mapezeka kuti mbambo wamkulu kumapanga kwagwiririra ana anyamata tiana timbali naso kuti pamene tikulimbikisa nkhaza kwa amayi ndasungwa tisayiwalenso nkhaza zimene zikuchitidwa kwa ana anyamata komanso pamene kunena alipo tazibambo anzathu kuti amapasa mambama atu manyumbamo kwa basi mkazi kukhala ndithu mkazi omaopseza kuti andiwala pitaso uone ine kubwera kuzakutenga nino adakalira manati okay pita uziwaso kabwera iwo mwana bwati adakalira mayi alamu athu akuti bwanji kutamba kuchita ndiko ndithuka ndikati zokoza pamene nazo nkhanza zimene zisutu pankhanza sizitengera kuti akuchita ndi ndani ayi pamene wachita choyipa cholakwika iweyo ndio twalakwitsa mmene ndinamuja kunena kuti yayi ngakhale ana zikhala kuti no anthu pangobwerano umoyo wa chinyama munthu wankulu twanzeru zakufunga makachite zachigololo kachiwerere ndi mwana wachichepere kaya ndi mwana amene bambo ndithu bize ndi mwana kanyamata umunthu watichokera Malawi tiye ntibwerere pa mwina mfundo zimene zimatitsazikitsa kuti ifeyo tizidziwika kuti ndife anthu tidzilemekezana wina ndi nzake namakondana wina ndi nzake kukondana usati kukondana kumene mupanga kumene usukukondana kumene ndikupha komanso chiwembo ndithu ndiye 16 days of activism imeneyi uthenga umene ukhale kuperekedwa ndipo upite aliyense aumve ndikumakondabe ya andura ija kumayenda mutumu yankhuleni ndithu ndingonda kuti mwamva uthenga umene afuna uperekawo zinazo zili apo koma inuyo mwamva tiyeni aliyense akhale mulonda wanzake chabwino ife sititopa tizibwera pano pa programu ya Kwagwanji kumanena mchitidwe umene uwu mbali yathu ndi imeneyo tionesesa kuti tulemba ma newspaper tuchita ma program pa television komanso pa wireless ndi cholinga chodzudzula mchitidwe umene uwu su munthu su Malawi timaziwika kuti ndife anthu abata ndi mtendere okondana wina ndi nzake izi zomati mpaka na kuchoka 2018 umafika 2020 5,000 cases ya azibambo amitu yawo ndithu ndevu zawo peyapeya ngati zangazi kumagwira tiyana kuchita nkhanza azimayi zochitisa manyazi akuti ndithu mpaka na miyezi yochepa atu miyezi 5 kuma makesi mpaka na 300 yes within 5 months mpaka na 300 cases nkhani zake nkhanza tendi tipeze chochita kubwera kuti tisinthe kaganizidwe kathu mutu mwathumo tisinthe kachidwe ka zinthu ena kudwala mutumu ngofunika thandizo ndithu mitu yawoyo iunikidwe bwino kuti aziganiza ngati munthu zina lokuti munthu timatipasa ife kuti ndife anthu sife chinyama kupitirira ndithu ndi programu yathu tipite ku break pang'ono pachamene timanenera kuti tikhala tikulokera kwa president kuti akukayendera ndithu malire alilongwe ndi dowa kumeneko ndi ku farm ndi nthawi inake tikhala tikupita kumeneko pano tichite kayi break pang'ono. Jive semi-finals, 15 groups, but only 10 places at the finals. Let's go. Saturday, 5th December 2020, from 1:30 p.m. live at Times Entertainment Studios with a special performance from the Daredevils. Be part of the live studio audience and stand a chance to win marvelous prizes like power banks, Bluetooth speakers, t-shirts, and many more. Kajive, Tv-Ndevu. It's about time. Win big this festive season with Times Classified Festive Promo. Place a minimum of a 5,000 kwacha advert in the classified pages of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times, and stand a chance of winning a Mazda Demio. To enter, place one or more adverts. Fill the receipt number with your name, contact number, and advertise on the entry form, and throw the form in the lucky box, which you'll find at Times offices. For more details, contact in Blantyre and Zomba 0887 005 791. In Lilongwe and Mzuzu 0887 005 793. Advertise and win big this festive season with Times. It's about time. tikulandireni kugawo lachiwiri komanso lotsiriza programu yathu ya Kwagwanji pachisanu
pompano pa Times Television TTV ndili ndi bambo Langwani amenewa ndi bambo Steve Ndakalira. Timanena kuti tikhala tikulokera kwa president kudowa uko kumene akuyendera kufamu zikapsa zonse. Padakali pano tikupitirira ndi programu ya Kwagwanji. Bambo Ndakalira Alangwani. Nkhani ina imene tufuna tiunike apa ndi nkhani ya migodi. Yes. Nkhani za migodi nthawi zambiri mdziko mwathu muno zakhala zikumakhala nkhani zosapasa chidwi, chifukwa kumamveka malipoti osiyanasiyana kuti alipo ndithu makampani adalandira malaisensi ya golide, malaisensi ndithu kaya uranium, bauxite ni miyala ina ya mtengo wapatali, kusonyeza kuti imakumbidwa fangati adampasa wina license ya kuti azikumba golide, kusonyeza kuti ziko muno golide alipo. Pamutu sungatenge license ya golide nkumaka kumba silver. Ndithu ndikuti anthu amadabwa kuti kodi mining ndalama zimene zimachokera ku migodi zimayenda bwanji, khangati ndiku industry yokuti siziwika bwinobwino kachitika kachisisisi chonje ngati malonda achamba osamaziwa kuti zochitika bwanji. Nkhani yomwe tabwera nayo pano ndi nkhani ya mgodi kuilomba kuchitipa, kuti kumeneku kuli kampani ina imene yukumba mwala wa blue aukumba nthawi yayitali mwina moti imene akhalira kampani imene zaka zodusa 25 years. Chimene achitako chofuna kuti anthu ade alimenera aone kuti dera lathu muno muli mwala wa mtengo wapitali ndipo tili ndi mining industry mkanjigo kamodzi. Kodi konga tupanga bwanji zinthuzi? Kodi migodi kwathu kuno kudangobwera basa anthu mazangoti amati kadya nkena mbiri njakhoswe kapena kungoti paka chipujeni pakamwa pangati timadya nawo chiponde sadadya nawo. Nzipezi kuchitika apa pa zimenezo kumene zoona kuti anthu ndi kumene alira ndithu mokweza kuti sizoona. Zaka 25 kampani iyo ndipo kuli zamakina kumene kuti machine anthu akuona zima tractor zosada zima tractor zima na machine kumene kuti zoma ali chingerezi chakati excavator zokumba thaka kuchotsa pamene kuti apeze pali mwala usakawo nawo akhala kufukula olona khala amafuna kuti hayi sitinapeze zeni 25 years ukusaka ukudikira nzimayi kuti akulole ndi bambo amene wankulu 25 otansinkuka amene ndi kwina dzikana kuti hayi tikukumba komano sidambe kupeza phindu. Adayankhula ndi mkulu wa modzi mwa akuluakulu umene ati director Faizo Hassan ndakunoti malinganaso ndi malamulo mining act yapanoyo sadatchulemo za CSR, corporate social responsibility. Adangokamba zoti mwina kukhala chimvano pakati pa anthu akudera ndi kampani, koma sajaliona kuti pakana tidzipanga zinthu mokakamizana. Koma zona amalawi mwa kulankhula kwake kumayankhula choncho kuyankhula mwansulizo amalawi mwansulizo ndekuti chani kuyankhula mwathamo mulichiche watu kuyankhula mwathamo amalawi akonera akundziwa mwino akachichewa chimenechi kuyankhula mwathamo kumanoti sitingakuthandizeni sitingautireni chitukuko kudera kumeneko chifukwa chani mwakhala kubwerako zaka 25 namatu kumatenga umene kumatulutsa miyala ya mtengo wapatali. Ndiye after 25 years license tsopano mufuna mpange kufuna kuchita renew. Ndiye afika nthawi imeneyo anthu a Malawi akufunsani kuti kodi mwachitanji kudera kuno. Ndiye muzikana kuti hayi sidambe kupanga phindu komanso sidalemberane pena pake sidakambirane zoti olo malamulo mulibe zoti tipereke zintchito zoti ndinkhani yomvesa chisoni kuti anthu akuti olo chipatala ka clinic kumene kulibe. Mayi wina amene acheza naye Feston akuti adaberekera ndithu panjira akuti apite akafike kuchipatala masiku adali kuti ayandikire. Akatapite kuchipatala chapafupi 2 hours kuti ayende andikuti atenge achite haya galimoto kana njinga 4000 kwacha munthu wakumudzi 4000 kwacha ayipeza kuti so ngoma chonsecho kuli kampani ya migodi kwawo imene maina itukuledera chifukwa tikamasegula makampani madera cholinga chake ndicho kuti madera aja azitukuka aone osati wina akazi kangotengako zinthu kumene kumapindula umakakonzera madera ena izozo nde za ukapolo sidali kalekale zija zimene za anthu anathana nazo kalekale slavery sitsiku zintha yake ndindo iya kumene okhala mene zipatala zabwino sukulu zabwino ana azipeza malo ophunzirira komanso zofunikira anthu madzi azimwa madzi abwino osati anthu ati ena tu
amamwa madzi ochokera mu mtsinje wa Songwe osakonzedwa bwino, madzi opezeka kuti mwina angotunga tinene basi untreated water zimene zikhoza kuputiranso matenda, kubutsa mliri wina matenda. Andi cho mbesa chisoni kwambiri nchona kuti ngakhale kanjigo amene akatambirira kamodzi kuti kabwerenso kudali matatalazi anthu adali tuno anthu okhala kumene anachitotemesa nkhwangwa pamwala kuti makosana mupanga za madzi simupitirira kugwira ntchito kuno pokhapokha madzi mutikonzere ndiye ukagatoka kuti basi mwina kudali ngati ngofuna kuzimitsa moto nthawi imeneyo ndimene adayika kanjigo kamodzi. So wana anthu akuti hayi nthawi yakwana tiyeni mukonze olo hayi apo bi musimuzayambaso kugwira ntchito ndiye kuli nkhani zambiri umeneko zioneka kuti anzatuso abungwe lolonera misonko lidatseketsa umene kuona kuti hayi pakhanga kuti mwina misonkho ina mmazemba kudera kuno ndi 25 zaka 25 zija akuti samapanga phindu zija samatani mpaka naso olokansonkho samapereka ndi amapindula ndani chimene amapanga umene kukuzo chomwe chisakuziwa ife ndi chani chifukwa nkhani zimenezi za migodizi langwani HRDC adazitengerapo so patali kunena kuti kuli anthu amene manene amujali ndi malaisensi agolide chonsecho sitidawuzidwepo ife kodi golide akukumbidwa kuti at what scale, kodi ndalama phindu lake zikulowa bwanji, because nthawi zonse tikumakamba kuti mwina ulimi wa fodya pang'ono kuzilala tumafuna titamapeza mlowa malo and ulimi wa fodyawo timachita kuona ikafika nthawi ndalama zimalembedwa yapanga mwakuti akugulisa makilogramu mwakuti ndalama zakuti za mining izi zimayenda bwanji. How much are we getting from this industry? How big is this industry in Malawi in terms of the potential yache actual ujeni akupindula ndani ngati Malawi eni kuderako akuna kuti palibe chimene akutola dziko ngati amisonkho akuna kuti palibe chimene akupeza kumene anthu amene wawa amalola ndani kuti adzikayamba ntchito ngati imeneyi komanso amayang'anira ndani kuchita regulate madera ngati amenewo. So unduna ona za migodi bwana Rashid Gafa ntchito yayikulu ntchito yayikulu kwa basi kuti kumene kukonzekeso bwino osabangoti matuwa tinakaendera tinakaona kumeneko hayi kuti tinakaenda mgodi wakuti nkhani zimene Amalawi akufuna kuti muthane nazo mukonze ndi zimenezi. kuwamva akuyankhula andunawa ndi unduna wawo akuoneka kuti akukonza zimenezo chifukwa kwaonekano kuwakhazikisidwano mokakamiza kuti mukamagwira ntchito kumeneko kasukulu muzimangako madzi azikhalako kachipatalako zikhala ngati sopano Amalawi atsekuka m'maso nkumaziwa kuti tumaberedwa andisikoyamba mmene tikunenera migodi yambirimbiri sitimaziwa kuti kodi tinapindula nayo chani madilo amakamba zotani the access to information ija tikukhulupirira kuti itiwonesa zambiri zimene sitimaziziwa mbuyo zoona zake asati kuti munthu kumfunsa ndi ati yayi malamulo amanena kuti ngati kampani yayikulu koma ndimene ikulemba ntchito anthu 1000 akuposa pamenepo ndiyenda amene akuyenera kuchita chitukuko zoona akulu amayankhule mwathamo munthu mukutenga ndalama muziko lomwe kuyankhula mwansulizo zithandiza zimene ayi koma nkhani ndionena kuti anzathu amene mukuchita ntchito ya migodi inu maka amene mukubwera ndikudzagwira ntchito kumadera tukulani kumaderako anthu aone kuti zinthu zikusintha asangobwera kudzadyerera masuku pamutu mukatero simugwirizana ndi Amalawi atsekuka m'maso pano palibe zoti mbwera basi kumwanamiza iya tipange izi kagulu kanthu ochepa mapanga zinthu ayi pano aliyese ni mulonda wa palibe panopa aliyese akufuna kuona kusintha moma ili latonse aliyese amafuna kuona kuti chilungamo chikuyenda bwanji chilungamo chizina ngati madzi tiyeni tipange zoyenerera zogwirizana m'malamulo. Nkhani imene titsekere pano langwani ndi nkhani ya president a dziko lino akhala kukumana ndi ma council adakumana ndi Nzuzu adazakumana ndi Blantyre amalizira kulilongwe ndiye kuzombaso akumana nawo nkhani imene amakumana nawo anthu ngokuti tingakhale bwanji ndi matawuni abwino matawuni athu ambuyomo ankakhala abwino ndi ukumbukirapo ndithu kuti tawuni ya Blantyre idawinapo chikho ndithu kuti ndi imodzi mwa matawuni okongola kwambiri chifukwa cha kukongola in terms of cleanliness. Mwina ma building ake ngakale komano kusamalira kuti osamapeza zinyalala idawinapo koma pano umatuka mayenda mtawuni mwathumu
nzomvesa chisoni chipwirikiti ngati kuti palibe anthu amene akuyendesayo tikakamba za anzathu ogulisa malonda paliponse pamene oyendesa galimoto zonyamula anthu kuli maminibus nde kuli masiyenta kwabwera mithuthumula nde ndi chipwirikiti balala mmene ayimverera ye. kenakano anzathu otolera zinyalala awaso nde nawonso zikuwavutaso ndi a president amalankhula ndi anthu amene wawa kuti tenti ziyenda limodzi adapasa chisanzo aulilongo amene akuti tiwena makhala mbuku limodzi kuti zikhala peji imodzi tikachoka peji imeneyo mavundukula nkupita peji ina tonse limodzi osati wina azimusira anzake komati andi udindo wawo tiuchita bwanji m'matawuni athu komanso kuti akhale okongola ayi umve wanyanyira ntawuni zambiri chifukwa ndithumina a president akuwauza makosana awo kuti ayakuluakulu tiyeni tisinthe zinthu tisinthe mmene zinthu zimakhalira mwachitsanzo mulilongwemo ndimeyanena kuti adandaula ngakhale awo amene adavomerera ndi a CEO even kuntaya kumene kumene kutayika zinyalala kosalongosoka ayi tiyeni tione chabwino mmakwalalamo zimabini zawo zimaskip kuti tile zinyamulidwa motani zikusamalidwa motani ayi zosalongosoka ayi kuti nanga m'misewu anthu akusesa kumachita mabwinobwino chabwino ayi mwina mblanta tayamba kuona apo ndi apo aja kumavala ma uniform awo maovololo awo akusesa apa ndi apa koma ntchito ikadali angoyamba so zinthu ngati zimene zizonena kuti zilongosoke of course a CEO ananena kuti iye ayi koma ndalama anthu akwena kuti masapali 11 billion yoti titolere makomo mwa anthu chizo chakuona kuti ndalama akuchipekedwa ndi kumati tsopano ngati ndalama mukuti yayi nthawi zina kandalama kamachepa 11 billion ili kwa anthu iyi osatolera bwanji suvuta pati mugule timafaya engine mukufunano kaya nkamodzi kaya nchani kaya monjezera pena pake mutolerako zonyamula zinyalalazo chifukwa ndithu amati cleanliness is next to godliness chingerezi chakamatero ndiye ngati inu ngati kukonsolo mukugwira ntchito palibe chifukwa chonena kuti mwina Malawi nawo asaone nkuyamikira ndipo ayambe kupereka kutulutsa molo wa manja chifukwa china chimene wangisa kuti anthu asapereke ndalama amati ndikupereka zikupanga chani amawawidwa mu mtima ndipereke ndalama zimenezi service yake imene akuti patsani ndiyo zinyalala ndi zili simutenga tiyeni tione kaya ndi masuweji kumene osatsamalika madzi zoyipa zingoyenda zithaphwi m'matawuni koma tili ndi makhonsolo so zinthu zoti mulongosole ndi zimenezo mukakonza zimenezo ndikuti ziyenda komanso nafe ngati Amalawi munthu umene wanena muja munthu ungodya koma zimbe khoko la nzimbe basi mangoponya wavala suti kodi pali zokudya zinatu munthu suti basi umadya zimbe zote kwacha basi uli kwacha uli mini basi moja pa window ponyera pale kumatulusa mthumba magombo utenga magombo basi kama seta ponya khoko longo zona zimene zikasiri ndipo mchitidwe umene wongotaya zinthu even anthu oyenda m'magalimoto mapezeka munthu akuyendesa chigalimoto chopuma basi uyo si saujeni kumata the fact yoti kutaya chipepala ya chocolate kaya ndi biscuit you're not different ndi amene akutaya za chinangwa ndi za nthochi za nzimbe chimozimozi you are all literally kodi kumene mupitako inu muli mgalimoto muli pa ulendo kumene mupitako simukapeza kuti mukayima mukafika mukapeza bini motayira mukafika kumene mupitako sungani zinthuzo musunge mukataye malo oyenerera pang'ono ndi pang'ono ndi mindset chanjiyo chinyalala chachikulu chimakhala mmutu mwathumu tikachichosa chinyalala chili mmutumo kwina kuzimangusatira nthawi yathu yatha chabwino timakamba kuti kwa president tikhala tikulokera kumeneko kuti tione akuyendera kufama kumeneko zikapsa bwinobwino tikhala tikupita kumeneko ife nthawi yathu yakwagwanji atha timaona ngati zimene zichitika mpulogalamu yathu koma nthawi yathu yatha pamene tikupitirira ndi mapulogalamu ena otsatira tikhala tikupita kumeneko kuti tione mwambo umenewu nditokoze Steve Dakalira Langwani mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group chifukwa cha program imene ndatokoza mfumu yanga ziko kwambiri Bambo Ndevu Zamwayi kuno munali ndine Bambo Ndevu Zamwayi kukwandira msisya mwakuma nonse chauta akalola tikumanaso next week pitirani kuonera ma program otsatira goodbye.